María siempre tuvo dificultades para dormir. Las noches en vela se convirtieron en rutina, y el cansancio parecía no tener fin. Cada mañana era un desafío, el cansancio reflejado en su rostro, mientras su esposo, ajeno al problema, comenzaba el día animado. Desesperada, María se desahogó con una amiga sobre su matrimonio. Sus noches mal dormidas, la frustración creciente y la sensación de estar sola en su lucha. Pero entonces, una luz al final del túnel. En el consultorio médico, María descubrió la causa del problema en su matrimonio. Su esposo tiene apnea del sueño y bruxismo, pero había una solución. De vuelta en casa, María recibe su pedido de la tienda Glavela. María abrió la caja con esperanza renovada. Dentro, la placa de bruxismo de silicona antirronquidos. Esa noche, su esposo comenzó a usar el protector bucal antibruxismo. Y, por primera vez, María durmió tranquila, sin interrupciones. Al día siguiente, una nueva vida y llenos de energía. María y su esposo, renovados, disfrutaban del día juntos, sin el peso del cansancio o de noches sin dormir. Duerme bien, vive mejor. Adquiere ahora mismo tu protector bucal antirronquidos y bruxismo y vuelve a dormir en paz. Haz tu pedido ahora y paga cuando lo recibas en casa. Que tengas felices noches.